Azul, anṣuf yes-wen u anṣuf yes-kent ɣer Kabylie News Télévision. Ass-agi, ad ken-awiɣ s reportage-agi-ni i d-yewwin ttṣawer ɣef taddart n Amukraz. Taddart n Amukraz d yiwet gar tmanya tudrin n tɣiwant n At Ziki. At Ziki d lɛerc neɣ diɣen d taɣiwant gar rebɛa tɣiwanin n ddayra n Buzgan di lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel di tmurt n Lezzayer. Ihi nerza mebla ma nebna ɣef waya ɣer taddart n Amukrez, anda d-nẓul lǧamuɛa di lǧameɛ-is aqdim. Taddart-agi tbennu yiwen n lǧameɛ ajdid, ncallah ad d-yali s lemɣawla. D tagnit i nfuṛes akken ad d-nawi ttṣawer n taddart-agi-ni, anda d-iban lebni aqdim d lebni ajdid, mlalen mebla ma yella-d lxilaf gar-asen, yerna ccbaḥa i taddart, yerna mebla ccek lɛalaqat lɛali i wid izedɣen di taddart-agi-ni. Wid izedɣen i d-nemlal kra deg-sen, nufa-d kra xeddmen tajmaɛt d ilemẓiyen, wiyaḍ diɣen nemlal-iten-id mbeɛd imi nẓul lǧamuɛa di taddart-agi-ni, nesteqsa-ten ɣef temɛict, ɣef tudert di taddart-agi-ni, akken diɣen ɣef umezruy, amek i d-yella di taddart-agi-ni i d-yefkan aṭas imeɣrasen i timanit neɣ i l'indépendance n tmurt n Lezzayer. Nesteqsa-d ladɣa yiwen gar wid yettwassnen di tama-agi-ni n Buzgan, wagi d Lḥaǧ Meqqran, i ɣ-d-yewwin awal ɣef umezruy di taddart-agi-ni, akked diɣenni di tɣiwant n At Ziki, di lɛerc n At Ziki. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim akkit reportage-agi-ni d ttṣawer-agi i icebḥen n taddart Amukrez di tɣiwant n At Ziki. Tanemmirt, ar tufat. Iqbel. Amek? Waqila taddart taqdimt akk i twellan d asawen, bnan akk usawen. Ah, wala akk taddart taqdimt sagi, wala tura, wala, wala, ffɣen akk sagi. Atan tesɛam ncallah akk lǧameɛ, ncallah ad yali. Ncallah, ncallah, asmi ara kfun gis lha. Tura lxalif ɣur-wen, ah? Tura kan i yebda. Tura kan i yebda. Anda nniḍen yessenẓi, ata xeddmen-as tameɣra deg lemṣella. Ah, wallah, ara ruḥeɣ iḍelli ar dinna, ufiɣ akka i s-d-wwin. Wallah. Ah, dinna, ufiɣ da. Akka i xeddmen. Ah, ufiɣ dɣa bab-is akk, ya, yenna-d n Tizi Racid, ya, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Lxalif Tizi Racid, tameɣra akka. I d akken fi ttɛicem ṣaba, kunwi les vacances i tettruḥum, neɣ amek? Ala, dagi nettɛici dagi. Wallah. Dagi nettɛici. Amek? Gerrez mliḥ. Amek? Wallah, akka dagi. Gerrez. Gerrez mliḥ. Nekkni ma zik, d ṣṣeḥ nesɛedda lmizirya dagi. Nesɛedda lmizirya taberkant. Ma d tura, lḥemdullah, yeɛni, ibeddel ciṭuḥ lḥal, mačči? Wallah. Ibeddel cwiya lḥal. Tura yewweḍ-d lxir diɣen, quand même, akken yebɣu. Iberdan, trisiti, lgaz. Cfiɣ, necfa-d nekkni, ccher ma d-iɣli udfel, yiwen yetteffeɣ ara deg-s. Yiwen yetteffeɣ ara. Lḥemdullah, timacinin deg yiḍ deg wass xeddmen. Absolument. Mačči nḍerr ara. D ṣṣeḥ. Ah, bah. Ad tt-isdum Rebbi, ad yernu lxir kra n waya. Ncallah, ncallah, ala ḥsab-nwen. Ttawi lbaraka. Ncallah, lǧamiɛ akk. Sakin d Lḥaǧ Meqqran, nnas l'occasion ad nẓall dihin. Voilà, merḥba yes-k lxir. Rebbi zik akk. Lxwali. Lxwali. Nekkni zik, nessen At Ziki yiwet taddart. Ma ɣ-d-nini At Ziki, ulac iger Mɛemmran, iger Anat. Yiwet taddart. Wallah. Ma zik ar yiwet n lɛerc, ar yiwet taddart. Tura tebḍam. Llan 20 yexxamen dagini. Nekk 18 n ccuhada. 56, hein? 56, nesɛa 20 yexxamen. Yerḥem Rebbi. Nekk 18 ccuhada. Yerḥem Rebbi, yeǧɛel Rebbi d lǧennet d ṛṛeḥma. I tura acḥal i tewwḍem lɣaci? Dagi tura akka twalaḍ akka dihin, dihin. Win, timerra i tṛa. Ah oui. Voilà. Nexdem taddart en 56. 56, am sserɣen acḥal n zzwaǧ, nɣan 75 zzwaǧ. Gar Ubeqri akked zzwaǧ. Ma, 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 ma. 75. I tura acḥal n lɣaci i yeqqim ssaɛa? Nesɛa waḥed 110 ixxamen. 110 ixxamen. Acḥal imezdaɣ, à peu près? Nesɛa waḥed 100, waḥed 100. 100, Allah ibarek. Ad tt-id-ṣewwreɣ tinna. Lǧameɛ, wagi la maison des jeunes. Oui. D lɛali. Inchallah, ma yella kra yellan zdat. Acḥal n twaculin, acḥal les noms de famille i tesɛam akka? Tiwaculin, nesɛa tlata. Tlata. Nesɛa les Amroun, les Saïbi. Iderma, yak? Iderma. Les Saïbi, Amroun. Les Amroun, akked les Chahlal, les Abdelgafi, akked les Samaḥ. Allah ibarek. Hada wac nesɛa. Allah ibarek. Wac nesɛa. Ya, ur ttbinen ara yismawen-nni. Ya, ur ttbinen ara yismawen-nni.